ʻIa ora na, ʻo vau ʻo Marie-Thérèse Katupa, e tē haʻapaʻo nei au i te tuhaʻa nō te faʻahoturaʻa, nō te faʻaaraaraʻa i te faufaʻa rimaʻī tupuna. E mana tō te piha tōroʻa rimaʻī nō te faʻanahoraʻa e nō te faʻatereraʻa i te mau tuhaʻa rimaʻī, e te tāpuraraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te ʻohipa rimaʻī. Tu peux continuer. Nō te reira, tē faʻaitoito nei te piha tōroʻa rimaʻī i te mau feiā ʻāpī atoʻa, ʻo tē hinaʻaro e rave i te ʻohipa rimaʻī, e ʻo tē hinaʻaro atoʻa e haʻapiʻi ia rātou i te mau tuhaʻa atoʻa i tō te rimaʻī. ʻOia mau ā, i te matahiti 2019, nō te toruraʻa o te taime e tupu te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa rimaʻī i roto i te rauraʻa o te mau tuhaʻa e tupu i te reira e i te ʻāvaʻe tetepa, matahiti 2019. ʻO tē faʻanahohia e ʻo tē hōroʻahia i te mau feiā ʻāpī atoʻa ʻo tē hinaʻaro e faʻatupu i tā rātou ʻohipa i roto i te tuhaʻa o te rimaʻī tupuna. Nō te mau haʻapāpūraʻa hau atu, e fārerei ia tātou i te 12 e te 13 nō fepuare, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E teie fārereiraʻa tā tātou nō te mau feiā faʻatupu ʻohipa haʻihaʻi roa aʻe. Tōʻu paoti ʻo vau iho.